Uummannami Avannaata Qimussersuaqarnissaanut qaammataajunnaarpoq. Naallu angallannikkut amerlanerit inissereeraluartut illoqarfiit ilaat suli inissivineqanngillat. Angutereersimasullu ilaat qilanaalereerput. Imaallaat ilaaqqinniarluni sinippatussaassaaq. Inuugujoq sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Siullermilli qimussernermut tunngassuteqarpallaanngikkaluartumik sammisaqaqqaalassaagut, tassa Kuannersuarni uranitalimmik aatsitassarsiulernissap unitsinneqarnissaa siunertaralugu sumiiffinni arlalinni akerliussutsimik takutitsinissaarsuit piareersarneqaleruttorput. Qeqertarsuaq Narsarlu imminnut ungasikkaluaqisut piareersarnersuaqalereerpoq. Urani imaannaanngitsuummat piiagassaq aatsitassanik allanik sanilliullugu piareernerata kingorna mingutsitsinera peeruminaannerpaaq akerliuffigivara qangalili. Narsami, Qaqortumi, Nuummi, Tasiilami, Ilulissani, Qeqertarsuarmi, Qassiarsummi Narsarsuarmilu aprilip ulluisa arfineq-pingajuanni akerliussutsimik takutitsinissat suliniaqatigiiffik Uran Naamimiit ataqatigiissaarneqarput. Qulaaninngaanniit aalajangikkatut isikkoqarami. Taamaammat uagut suliniaqatigiiffitsinninngaanniit isumaqarpugut taamatut iliuuseqarneq. Tamanna oqartussaaqataani ulorianartorsiortitsisuusoq. Taavalu aamma kusananngitsoq. Ernumasoqarpormi. Kalaallit Nunatsinni tamarmut kujataannuinnaanngitsut taanna sunniuteqartussaavoq. Kingunissatsinnut, aningaasatigut, allatigullu, isumannaallisaanermut tunngatillugu aamma nunatsinnut annertoorujussuarmik sunniuteqartussaavoq. Piiaavissarmi Narsap eqqaalaannguaniittussaavoq. Nuna atorsinnaajunnaartussaagami akerliussutsimik takutitseqataarusulluta pinngortitaq eriagalugu paaralugu atorluarlugulu pigutta pitsaanerummat. Taavalu qulequtarisatsinnut, tassa ullut 24 qaangiuppata inersimasut aamma meeqqat Uummannami Avannaata Qimussersuaqarnissaani sukkaniutissapput. Sulilu qimussimik anguniunnersuaqaleruttorluni. Uummannami inersimasut aprilip aappaani sukkaniunnissaanni 35 45 akornanni peqataatissangatinneqarput. Meeqqani inersimasunilu peqataasussat nalunaarnissaminnut periarfissaqarput. Peqataasussallu amerlanerit qulimiguulimmik S61-imik assartorneqassallutik. Taavalu Avannaata Qimussersuat 2016 ingerlanneqalerpat meeqqat ukioq manna sukkaniuteqataasussanngortut oqaatigaarput. Inersimasunilu anguttut ilaat Minik Olsvig Svendsen anguniunnermini sukkataavissimasoq oqaloqatigaarput. Avannaata Qimussersuaqarnissaanut qaammataajunnaartorlu. Nuannerunarpoq ilaanissaq. Imaallaat ilaaqqinniarluni sinippatussaassaaq. Timersuummi assorornarsinnaagaluartoq. Nuannertarnermut sukkaniuiarluni aamma anguniagaqalaarluni nuannertarneq. Minik Olsvig Svendsen meeraallunili qimussertalerpoq. Nummer 1-iulluni tikittoq. Sukkanniutivinnissamullu anngukkami piareersangaatsiarsimavoq. Qimusseqattaartarpunga ullut marluk allertarlugit ilaannikkut ullut ataaseq allertarlugu tassa. Neqasigaarlisaaneq pingaarnerpaasarpoq. Qimussersuaqartarnerami pingaartorsiorfigineqartaqaaq. Kalaallit nuannarisarinnassaaq aamma soorunalimi meeraalluarluni nuannariga pingaaruteqartorujuuvoq. Avannaata Qimussersuani siulittaasoq Mikkel Jeremiassen ualimut Skype-ikkut tapersorparput, aperaarpullu sukkanniunnissamut nalunaarnissaq sooq kinguartinneqarsimanersoq imaluakivoq. Tassa aaqqissuisoq peqatigalugit, Uummannami nunaqarfittaanilu aaqqissuisuusut paaseqatigiilluta isumaqatigiilluta aalajangernikuuarput, angallannerup taama eqqoraaminaatsinnera pissutigalugu, nalunaarfissamik kingusinnerpaaffilissanata. Illoqarfiit sorliit angallannikkut suli inissivineqannginnamik? Tassa maannamut Sisimiut apeqqummi Innerpaajupput taakkua angallammik siunniussaqarnikuupput, taava kisianni Nassuttuup paavani kitaat tasikui taakkua apeqqutaanerpaajupput, taamaalilluni uanga Arctic Line taakku umiarsuaq avannamut eqqarsaatigalugit utertarsimallugit pisut angallatigissaat taannartaa apeqquserpaat. Kisianni ukua Kangaatsiami avannamut Upernavimmut taakkua inissittut oqaatigisariaqarput. Kisianni ukua Qeqertarsuaq taavalu aamma Upernaviup eqqaa taakkua imaatigut siumutivullu. Ima. Pingaartumik Qeqertarsuarmi, Kangerluk taakku aaqqissuisuusussaasut, sikkut tassani peqqutaasussaassapput. Upernaviup eqqaa eqqarsaatigalugu Siggup itunnera taanna periarfissaavoq, kisianni aamma imaatigut angallatit periarfissaassappata imaatigut angallannikkut sikusaatersut. Pingaartumik taava Siggup uiariaa taanna aamma periarfissaaq. Qaqugu taava angallannikkut tunngasut inissivinneqassappat? Tassa ullumi ilisarnarsinngaatsiarput marsip quliani sinatrissortussat. Pisortatigoortumik timmisartortitseqatigiinnut nalunaarutigivagut. Taakku Kangaatsiaq, Aasiaat, Qasigiannguit, Ilulissat, Saqqarlu. Qeqertarsuarmiut, Kangerlummiut taakku annguttassamata pingasut, siumutimut angallammeernissaat siunniusseqavaat, aamma taanna qulakkeerigaavoq angallatissaqaaq. Upernaviup eqqaami eqqarsaatigalugu periarfissaqartitsissapput pinngortitaq Siggup uiariaa uiarlugu sikunik saatsersuineq assersorneqarpallaanngikkunik, uiateriarnissaq siullertut siunniusseqavaat, taanna pisinnaanngippata Siggup nutaaq ituittariaqassaaq. Pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip Qaanaami qaleralinniarneq pillugu eqqarsaqqusinera KNAPK-miit kissaamissutigineqarpoq. Qaanaap eqqaani qaleraleqassuseq ilisimasaqarfigitinnagu tunitsiviliinissaq WWF-ip piffissaasorinngilaa. WWF-imit tusaasat tujorminarput tunngavissaqanngitsut kusanaatsullu tamanna aalisartunut piniartunullu tamanut nikassaaneruvoq, Qaanaameersoq Tuku Usima piniartut sinnerlugit oqarpoq. Sakkortuumillu qisuariarneq Nuummi WWF-imiit tupigusuutigineqarpoq. KNAPK-mik suleqateqarneq ungasilleqqittutut immat uggornarpoq, Kåre Winther Hansen akissuteqarluni oqarpoq. Avannaaniiginnassaagut, tassa illut oqummik saassunneqarsinnaanngitsut saaminerlu atortoralugu sanaqateqarluni illulioriaaseq nutaaq sanaartornermut naalakkersuisumit ippassaq saqqummiunneqartut Upernavimmi aappariit naapitagut illuliornissamullu soqutiginnittut tamatumunnga naliliisippagut. Lea Johansen Jack Jørgensenilu atorfimminnut atatillugu INI A/S aqqutigalugu ukiuni 13-ini illumik attartortuupput. Type 69 illoqarpugut. Illuliuna sanaqateqarluni illuliaasinnaasoq illoqarfianni Upernavimmi saqqummiunneqartoq illutaarnissamut pilerilersitsivoq. Assut pilerinarpoq. Pilerinaqaaq. Sooruna? Savimminiigami. Savimmeq Kalaallit Nunaanni misilittagaqarpallaannginnami. Tamarmi illutaarnissaanut. Illup pineqartoq politikkimiit Namminersorlutik Oqartussanut suliarineqartoq sanaartornermut naalakkersuisoq Knud Kristiansen ineqarneq pillugu Upernavimmi ippassaq isumasioqatigiissitsimmat saqqummiunneqarpoq. Illullu misileraatissat Upernavimmi Qaanaamilu taakkulu nunaqarfiisa ilaanni aasamiit sananeqarnissaat siunniunneqareersimavoq. Tassa misileraanerit naammassippata, ukunatuullu illorput inatsimmi aamma neqeroorutaanissaat periarfissanngernissaat siunertaavoq. Illuavinngarusimasuni nunaqarfinnilu sananissaanut tulluussagaavoq. Tamatuma saniatigut savimerneq atorlugit suliaagami aajartorsinnaanngitsutut oqummullu immikkut illersorsinnaasutut nalilerneqarsimalluni. Aammali. Piiminarnera taanna takorloorsinnaavoq sanajuminarnera inuit marluk suliarisinnaasat. Sulili misileraaneq aallartinngimmat aappariit illutaarniassagunik arlalinnik piareersimaffeqartariaqarput. Tassa taanna maani aamma misilittagaqarfiginnginnatsigit illumik saviminermik maani suli peqannginnami akiuminaatsitsinni. Apeqqutaqalaarpoq taannartaa. Taanna apeqqutaatsoq iluata qanoq ila. Ilua. Qanoq oqorsarneqarsinnaana. Illunullu misileraatissannut aningaasat qinnutigineqarnissaat Inatsisartuni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami suliarineqaleruttorput. Københavnimi angutit sisamat kulturisiorfimmik Krudttøndenimik juutillu naalaffianik siorna februarimi saassussinermut pilersaarusioqataasimasutut Omar El Husseinillu saassussinissaannik kajumissaarisimasutut unnerluutigineqarlutik eqqartuussaanerat Københavnip eqqartuussiviani ullumi aallartippoq. Pasineqartut pinngitsuunerarput marlulli pinerluutinut minnernut maannamut nassueruuteqareersimallutik. Kosovomi Inatsisartoqarfik kingumut perulluliorfioqqippoq. Ataatsimiittoqarnerani qulliliornartumik igeriussisoqarmat politikerit qimagussorneqarput. Isumaqatiginngissutaasormi tassaavoq Kosovop Serbiallu akornanni serberinut inuiattut ikinnerussuteqartunut pisinnaatitaaffeqarnerulersitsinissamik isumaqatigiissusiortoqarmat. Illuatungiliuttullu kamassimaqaat pisorlu mamiagineqarpoq. Inatsisartoqarfimmut kingumut aammaaqqilluni saassussisoqarpoq. Inimi manna nunami maani qullersaavoq pingaaruteqarluinnartoq. Qulliliornartumimmi saassussineq nunani allaniluunniit atorneqanngisaannarpoq. Arctic Winter Games 2016 naammassingajalerpoq. Sulili ulappunnersuaqarmat kajumissutsiminnik suleqataasut ilaat takkutinngitsoortarmata taartissarsiortoqalerpoq. Maani ulapputtunnguupput. Timersortartummi nerisinneqartussanngorput. Ulapputtoqarmallu kajumissutsiminnik sulisut takkutinngitsoortarnerat malugineqarpoq. Uanga akueriinnarsinnaanngilara tassa. Luksusmad. Karoline Heilmann Valentin soraarnerussutisiaqartuuvoq. I'll try a little bit. Maanilu nerisassanik agguaasuulluni. Tassani misiginartarparput ulapilluni. Kisianni nuannertaqaaq. Ikiuuttussallu amigartillugit ataqatigiissaarisut taartaasussanik sulisussarsiupallattarneri Karolinep iluarisimaarpaa. Sulisussat taakkua inissititerneri suliareqqinneqartarput. Kisianni aamma nalunaartoqaraangat aggertoqarsimanngitsoq immaqaluunniit napparsimalluni arlaat nalunaarpat. Taava nutaanik pissarsiorniarluni sianertoqartarpoq sulisussanik, sulisussarsiorpoq. Kapisili sandwich. Sulilu sulerusussuseqartoqarluarpoq. Tassa immaqa una pineruvoq suliarisartakkagut aamma nuannernermi allamillu sammisaqalaarluni. Tassuugu silamut ilimasaarut saqqummiunneqariarpat AWG 2016 pisut ilaat toqqaannartumik arfineq-marloqeqqaninngaanniit aallakaatinneqassapput. Aajukulu suleqatigut marluk tassalu Dorthea Johansen aamma Nathan Kreutzmann, aallartingajalerluta aatsaannguaq kuultit, sølvit, bronzit, sukujuit eqqartorpalukkisi tusaavara. Suna samminiarpisiuk tamatuma? Tassa Arctic Winter Gamesimi unammisut ajugaasut medaljiannattut aammalumi aliikkusersuisunik sammisaqartassaagut. Massakkut oqaatigisinnaanngilarsi qassinik kuultiuteqarnersoq nunarput. Massakkut oqaatigisinnaanngilarput. Oqaatigisinnaanngilarput. Tassa qilanaartuutiginnassavarput aallakaatitsinni ingerlanerani. Suu. Pissanganaq, tassalu Qanorooq naggasiutigissavarput Arctic Winter Gamesimut ilisarititsissut, unnussiorluarisi. In March 2016, Greenland will host the Arctic Winter Games. It will be the biggest event of its kind in the history of Greenland. We're looking forward to bringing the Arctic together in our capital, Nuuk. The city's 17,000 inhabitants and people in all of Greenland are getting ready.